ompu ni si Juan. Dison hami jongjong, ima na mardongan tubu, pomparan ni ompunta Borsak Sirumonggur, adong di Kota Pematang Siantar on. Jadi, di inang, boru Samba, tung songon dia pe inang di haroro nami, sian na mardongan tubu, adong di Kota Pematang Siantar on, ba tung las ma roha ni inang. Pangidoan nami inang, secara khusus sian pomparan ni ompunta Ompu Portibi, kebetulan au ketua. Hupangido hami dohot gomos tu inang, boru Samba, molo boi na sian pangidoan, tong ma na pasidohot inang di punguanta i, asa lam tu ramena hita. Apalagi hubereng hami, tarlumobi ma di pomparan ni Ompu Anita. Tolu opat ma anak ni bona na maranggi, sada ma iboto ni ibotona boru nami. Tinggal sada nai nama hubereng anak niba na mangolu dohot na markalimantan dohot iboto niba dison. Tarlumobi ma di boru nami na sian Jakarta tahe. Tung mansai godang do hubereng ito angka perjuanganmu tu angka hula-hula on. Holan ito do, sasada ito do boru di hamuna. Sada nai nama hula-hulam. Alani pos rohangku di ito, tongtong ma pabereng-bereng, ajar-ajari ito, non angka maenmon dohot angka paramanmon. Masitungkol-tungkolan hamuna, masiajar-ajaran dohot hula-hulamuna na sian Kalimantan. Memang lungun do di partadingkon ni on anak niba ompu ni si Juan on. Alai boha ma nian, ndang sangkapta, sangkap ni Tuhan i do. Anggo rohanta nian naeng ma ingkon saur matua. I do molo pangidoanta, alai sangkap ni Tuhan i do na pasauthon. Jadi tu inang, ba martangiang ma inang tu Tuhan i ma saluhutna aluhon angka na monjok na di bagasan rohamuna i. Martangiang tu inang asa anggiat tu joloan ni ari on lam na margogo ma ho inang na laho patura-tura ni on angka pinomparmon dohot pahompumon. I ma sidohonon nami tu inang ate. Jadi apala godang dohonon nami inang, manang di hamu saluhutna angka pinompar ni anak niba ompung ni si Juan on. Ba tung songon on pe parjongjongon nami inang, songon dalan nami di na laho mangurupi hamuna. Ba las ma roha ni dainang ate. Asa dohonon ma tutu songon na natuatua na mandokkon, asa tingting ma na tinopa, holong na ingkon bale las ni ruma. Tung songon dia pe dalan nami na laho mangurupi hamuna, tai Tuhanta Debata ma anggo na manggohi pasu-pasuna. Jadi las ma rohanta ate. Dia ma parmusik nami, naeng pasahat pangurupion ma hami tu bona na suhut on. Baen ma parmusik nai. Sada dope. Baru na marsiap pagi do iba. Pasar pagi. Alai boi do. Alai boi mangalusi kaligana. Anggo songon i, anggo hubereng do ba. Na denggan do hubereng pada danak on. Songon i ma. Sian hita saringkat. Songon i ma hita sude ison, songon i sude hita. Iya, memang. Iya, memang. Las ma roha. Anggo jurang ma inna na mabalu. Pas-pas Tuhan do inna, angka na benget, angka mabalu. Songon on ma 13 taon. Naung mabalu. Jadi, ya Tuhan do hasehaton. Luar biasa ya, Tuhan yang ada. Jadi, songon i pe hatangki, atau tembang, Bereng hami umak anak. Hami sada, i ma na paborhat ni bapak ni si Ana i son. Sai sahat ma bapak ni si Ana tu lambung ni Tuhan i. Alana ibana ndang diboto songon dia. Aha, mangkatai, alana ibana parburju-burju do ibana. Tong songon i ma hamu angka anakkon nami kan. Borngin angka panon. Aha, telepon hamu umak noda. Uang ma sehat do. Hamu noda. Songon i ma hata sian hami jolo. Partinggal basa i. Ala tongtong mangiring-iring pardalanan ni ngolunta, sahat tu tingki on marhahipason, boi marpungu hita di bagas ni keluarga Ama Soping. Di hamu keluarga Soping, tarlumobi ma di ito nami na mangkabaluon, apala di tingki on, dison ro do hami, dongan sahuta, dongan saringkat, dohot ombar saringkat. Mandok tu hamu, na dohot do hami marhabot ni roha di parborhat ni lae manang abang nami dison. Sai anggiat ma di tangiang nami, tumibu tarapul rohamuna nang dohot bere nami, asa tu joloan ni ari on tongtong ma hita marlas ni roha. Songon hata ni natua-tua na mandok, bagot na madungdung tu pilupil na marjahat. Salpu ma di hamu angka na lungun, ro ma tong angka na jagar. Ima tutu. Songon i ma hata na boi hupasahat mewakili ama, ditambai angka dongan. Mauliate ma. Opat huta. I ma saringkat dos roha. I ma di siala na marujung ngolu, i ma amanta Soping na tabaru-baru on. I ma di luat na sarimatua. Di siala ni tarlumobi ma di hamu inang. Pos roha jala hamu pangula do hamu di borhat ni Tuhan i. Ba, sai pasahat hamu ma tu dirimuna tu Tuhan i, asa dipargogoi Tuhan i hamu na laho mambunu-bunu i ma di angka anakkon on. Anggiat tutu di pudian ni roha ari ni lae na burju on, ro tutu angka silas ni roha tu joloan ni ari on ate, ito ate. Jadi songon i ma nang di hamu, i ma keluarga besar Sihombing. Dohonon nami ma songon nidok ni natuatua. Tampulan sibaganding ma i dolok di Pangiringan. Horas jala gabe do tong hamu bereng hami. Ala tongtong do hamu bereng hami marsipairing-iringan. Ima tutu. Songon nidok ni natuatua. Nunga tutu sahat tu sarimatua. Pos roha nami dohot tangiang nami mangido tu Amanta na martua Debata. Anggiat di angka pomparan ni i ma lae nami na burju on. Dohonon nami ma songon nidok ni natuatua. Balintang ma gabe ma tu dalan sitadoan. Arimuna do gabe, asal ma tong dos rohamu marsipaolooloan. Ima tutu. Sahat solu sahat tu bontean. Annon dipasahat hami ma annon. Songon anggaran dasar ni saringkat on. Sahat ma hita jumolo panggabean, jumolo tu parhorasan. Ima. Tambai pengurus ma. Molo nangkiningan, na bodari mangkatai hami dohot inanta, nang inangmu i. Paribanmu be inna. Ala kebetulan angka adik iba be buat boru parna. Jadi di hamu ate, inang ate. Pola kacang be dohonon nami. Songon nidok ni hombar huta nangkiningan, pangula do hamu. Jala pos do roha nami. Jala nunga tu Tuhan i do. Na dia na ipangidomuna tu joloan on. Sai Tuhanta ma tongtong na mandongani inang ate. Songon i ma di hamuna marga Sihombing ate. Pos do roha nami, ba tongtong do urupanmuna ate, baen hamu na dia ma na denggan asa tung ganjang umur ni pariban nami on. Jadi songon i ma di hamuna ate, anakkon nami, tarlumobi ma di hela ate, Pakpahan, sebagai hela yang sudah menikah, Tentu Nenda yang bertanggung jawab sama adikmu ini kan. Nah, mangkatai do simatuamu on, boha do baenonta angka ulaonta on asa denggan. Jadi pos do roha nami ate, di hamu na hela nami, songon i boru nami ate. Majuan tadi ya, juan panggoranmuna. Sai anggiat ma ditambai Tuhanta angka pasupasu di hamu ate. Pola dohonon nami songon na tolu pasa. Jadi annon songon statuten di hita ate. Kewajiban sian Serikat Dos Tahi. Ima adong piga KK ate, benar? 43 KK hita. Jadi, ba, songon hata ni umpasa ma dohonon nami ate, amang ate, sititi-titi, golang-golang pangarahutna, tung songon i pe na boi annon tarpatupa ni Serikat Dos Tahi, ba uli ma rohamuna manjalo. Jadi pasahat hami ma tu hamu, boha, jalomuna ma hami manjalo, boha ma nang. Holong na binahenmuna i. Alani tuman songon dia pe rohami. Holan tangan marsomba pe rohami. Songon hata na tutu i ma dohonon nami, asa tintin na tinopa ma udur las ni ruma. Tung songon dia pe naung sombahon hami tu hamuna amanta raja, inanta soripada, raja ni dongan sahuta nami. Tung las ma rohamuna, Debata ma na manggohi pasupasuna. Alani dia parmusik nami. Singkop sude angka ulaon on, ima ulaon sarimatua Ompung Sijuan Doli. Di siala ni i sai dipargogoi Tuhan ma antong Tarlumobi ma di hamu keluarga besar Sihombing. Suang songon i ma nang angka pomparanna ate. Jala nunga ma marliat-liat ro nangkaning angka sian tulang dohot hulahula. Suang songon i ma sian dongan sahutamuna na pasahathon hata dohot hata na denggan tu hamuna. Sai anggiat ma tong na masumasu Amanta na martua Debata. Sai tongtong ma hamu dipargogoi jala dilehon hahipason. Ima tutu. Dohonon nami ma pamboan nami ate. Ima, songon i ma raja nami. Ia. Songon nidokkon ni natuatua, turtur minandu, turtur na so hea dilope. Hata pasu, hata gabe, hata panorion sian sude saluhutna sian tulang sahat tu angka na marhaha ni roha, sai unang ma tong muba, unang ma mose. Ima tutu. Harbangan ma dalan tu huta, ma dalan tu dalan tu jabu. Hata pasu pangkebut horasan i, ampu ma tong, hot ma tong ni jabu. Ima tutu. Sahat sori sahat tu bontean. Nunga sahat ulaonta na marria raja. Ima adat ni sarimatua ni lae nami Ompu Bungsi Juan Doli on. Sai sahat ma hita tong jumalo panggabean, jumalo tu parhorasan. Ima tutu. Ampu ma na uli, ampu ma na denggan. Sahat ma tong. Na 70 hulahula nami raja i. Tamba bona tulang Panggabean, tulang rorobot. Sihotang, hulahula naposo na 70. Lumobi ma di hamuna raja dongan sahuta nami dohot hombar Sarikat na huparsangapi hami. Amang raja, inang soripada. Mauliate godang ma na boi tarpasahat hami di ulaonta sadari on, sian mulai dung marujung damang on, lumobi di hamu raja dongan sahuta nami, ditiroi hamu, dilehon hamu pingkiranmuna mamereng bangkin damang on, mangajari hami laho mempersiapkan angka na ringkot tu parsarimatuaon on. Alani i amang raja, inang soripada saluhutna, angka holong na binahenmuna i tung holan tangiang do boi na tarbahen hami. Jala pangidoan nami tu angka ari na mangihut on, tung dia hurang lobi dainang on, inang tua nami na mabalu on tu angka ari na mangihut. Alani angka sitaonon i hurang marsaor, hurang mandok angka mauliate tu hamu angka raja dongan sahuta, lumobi hami mangido maaf jumolo, asa songon hata ni na matua, songon natuatua, galagala sitelluk, telluk mardabudabu. Angka na hurang lobi pelayanan nami lumobi di bagasan sadari on, di hamu amanta raja, inanta soripada, Tuhanta ma antong na mangapulapul. Antong asa jujung ma di simanjujung nami saluhutna pasupasu naung pinasahatmuna i, abing di abingan nami dohot tuak di abara nami. Asa songon hata ni na matua ma dohonon nami, asa mangula ma pangula, maradian ma antong di atas galu. Di saluhutna angka pasupasu naung pinasahat ni hamu amanta raja, inanta soripada, tangkas ma iampuon nami hot martonga ni jabu. Asa turtu ma inna dur, tuo ma inna lote. Saluhutna angka pasupasu naung pinasahatmuna i, pasupasu Tuhan ma antong di keluarga on, unang muba jala unang mose. Asa sahat ma solu tinogu tu bontean. Leleng ma hita mangolu, saur ma gabean. Songon i ma hata pangampuon sian hami bona ni hasuhuton Sihombing. Mauliate ma di hita saluhutna. Asa masalah transportasi dokkon adong do. Asa sonari asa taujungi. Di hamu parmusik nami, di hamu trio, inang parmusik paruatan. Baen daun ma sitio-tio, ala padum ma tu asa-asa. Awas tangan, awas tangan. Maju sedikit, Bil. Oke. Sian inang penatua Ebo Gutamba S.Th. sadari on. Songon tertib acara na adong di jolonta be akan berjalan seperti biasa. Jadi, tapungka ma masuk, marende ma hita. Amin, ahu do haheheon dohot hangoluan, ninna Tuhan Jesus. Na mangolu dohot na porsea di ahu, atik pe mate ibana, jala ndang mate be ibana ro di saleleng ni lelengna. pasti memahami bahwa setiap kita anak manusia ciptaan Allah pada waktunya akan kembali kepada Sang Pemilik hidup itu sendiri. Gak banyak yang bisa saya sampaikan, Inang. Di satu hal, bahwa kami percaya sebagai hamba Tuhan, pemegang tohonan di gereja, seorang pelayan yang sudah beberapa tahun ini memberi diri kepada Tuhan, maka sebenarnya pekerjaan Inang sudah merupakan sebuah penghiburan sejati. Kalau hari ini Inang harus memberangkatkan Amang, ini bukan sebuah dukacita yang sebenarnya melebihi dari dukacita yang tidak perlu dilakukan oleh orang-orang yang tidak percaya. Inang pasti lebih kuat, karena pada saat hari ini ada mujizat Allah yang terjadi di hadapan kita, dan kita percaya inilah hak hidup yang Tuhan perlihatkan kepada Inang dan seluruh keluarga. Turut berdukacita nami di parboruon ni damang Amang B. Nainggolan, suami dari Inang Penatua E. Purba. Maaf, P. Sihombing, suami dari Inang Penatua E. Purba. Didok di Pilippi 1 ayat 21, ai Kristus do hangoluan di ahu, jala laba nang hamatean. I ma Inang, secara khusus di Inang Sintua E. Purba, pe ho Inang di parborhat ni damang na tahaholongi on sian tonga-tongamuna. Kepada anak-anak kami, kematian bukanlah akhir dari segalanya, melainkan awal dari sebuah kehidupan yang abadi dan kekal. Parpudi didok di Parpsalmen i, arga do di roha ni Jahowa hamamate ni angka na niasaNa. I ma peophon hamu keluarga, laos i ma tangiangmuna. Amin. Hata-Mu i Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amin. Unang hadohan sahaporseaon di hita na marpungu di ombas on na manghasadahon hadirion ni panghirimon di adopan ni Debata, domu tu partingkian parpudi. Boi tapadopadop bangke ni amang Sihombing na mangalap sintua Ebo Tamba, na gabe jamita na mangolu. Ia jumpa masa parsirangan ala hamatean i, hubaen sian 5 Musa bindu 31 ayat 8, alai hujaha ma mulai ayat na paonomhon. Songon on ma didok Tuhanta disi. Pir ma tondimuna jala marsihohot. Unang tahutan hamu jala unang godoron rohamuna maradophon nasida. Ai Jahowa Debatam sandiri donganmu mardalan, ndang tagan marsolbosolbo Ibana mida ho manang tadingkononna ho. Dung i dijou si Musa ma si Josua, jala ninna ma tu ibana di adopan ni sandok Israel: Pir ma tondim jala marsihohot. Ai sahat ma anggo ho rap dohot bangso on masuk tu tano naung niuarihon ni Jahowa tu ompu nasida, na nilehononna tu nasida, jala ho do marsalihonsa tu nasida baenon partarianna. Ayat 8. Ai Jahowa sandiri mardalan di adopanmu, ndang tagan marsolbosolbo Ibana mida ho manang tadingkononna ho. Unang ho tahutan, sebab Tuhan Dia sendiri akan berjalan di depanmu. Dia sendiri akan menyertai engkau. Dia tidak akan membiarkan engkau dan tidak akan meninggalkan engkau. Janganlah takut dan janganlah patah hati. I do anggo sahatna. Di hita na marpungu di tingki on, khususna di keluarga Sihombing, inang sintua boru Tamba, nang sude angka ianakhon nami, Anna, Agnes, Hana, Christian, dan Jonathan yang boleh bersama-sama kita memberangkatkan orang tua yang kita cintai ini, bapak ini, dalam ketetapan yang Allah telah berikan dalam kehidupannya, dan tentu dalam kebersamaan kalian menjadi seorang bapa yang telah membimbing, menjadi seorang bapa yang telah menasehati selama ini, lahir hingga dia boleh berkata kepada kalian. Jala songon i di ho inang sintua nami, dung hot mardongan saripe dohot amang na tahaholongi on, na nihaholongan ni roham, na gabe songon ama di tonga-tonga ni keluarga. Tontu marsirang ala hamatean i, ndang boi tarhahua hajolmaon i, ndang boi dia dohonon ni ngolu partingkian haadong manang haisiaon ni jolma, kesempurnaan yang Tuhan tetapkan menjadi milik yang paling hakiki dalam hidupnya. Dan itulah yang menjadi sesuatu hal yang sangat dalam kehidupannya boleh berjumpa dengan Tuhan. Didok Debata do tu si Josua rap dohot natorop i, uju nasida di pardalanan laho tu tano Kanaan, tano na gok pasupasu, tano habaoran ni susu dohot situak ni toba. Didok, Jahowa sandiri do mardalan di adopanmu, Ibana mandongani ho. Ndang tagamon marsombusombu Ibana mida ho. Manang tadingkononna ho, unang ho tahutan jala unang ho godongan. Tutu, nunga dipatau Debata hamu, ho inang sintuanami, di halilionmu, marhitehite tohonan na nijalo, na nipasahat ni Debata tu ho, tu hamu. Didok Jahowa tu hamu, ndang pasombuonna hamu mardalan, alai Jahowa sandiri mardalan di adopanmu. Sebab Tuhan, Dia sendiri akan berjalan di depanmu. Dia sendiri akan menyertai engkau ketika kehidupan pengharapan itu hadir menjadi sesuatu yang berarti dalam hidupmu. Alani do inang, Jahowa sandiri mardalan di adopanmu, ndang pasombuonna, ndang tadingkononna hamu. Unang hamu tahutan jala unang hamu godoran, ndang patah hati. Amen. Ditutup ma sambil marende ma hita. Ale parsaoran Sihombing, sian tano do mulai mulak ma gabe tano. Alai Tuhan Debata na manompa ho dohot Tuhan Jesus Kristus na paluahon ho sian dosa dohot Tondi Porbadia na manjou ho tu hangoluan na so ra suda, sogot i ma mangaramoti orbuk ni bangkem paima ro ari parpudi. Amen. Martua ma angka na mate di bagasan Tuhan i. Tutu didok Tondi i, mansohot ma sian angka parungkilon nasida, ai na mangihut nasida do na niula nasida i. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do Debata nampuna hami ro di sude ngolunami. Dilehon Ho, sai lehon ma di hami hiras ni roha, asa tongtong marlas ni roha hami paimahon Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Sahat tu tanganmu ma tubunami dohot dagingnami, asa unang lilu hami di ujung ni ajalnami. Sai lehon Tondimi manogunogu hami, asa diramoti hami molo hubolus hami rura ni linggoman ni hamatean i. Sai asi ma roham di hami, sai masuk ma hami sogot tu hasonangan na sun denggan i. Amen. Dalan ma tingki tu keluarga mandabo tano marhitehite hata ni Debata. Bedakan dulu bunganya, nanti lagi. Yuk, kamu masuk. Yuk, kamu masuk. Ai ra simpul, nang na pe. Muse pamatangkon sian tanoman on. Suang Haleluya, haleluya. Rap ma hita martangiang di tangiang hatopata i, rap ma hita mandok. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mangaramoti, mamasumasu hamu di tingki on sahat ro di saleleng ni lelengna. Amen. Do na porsea i, dung sahat be langkana, tu hasonangan i, tu hasonangan i, tu hasonangan i. Loas au, asa laho au tu Jesusku, tu na dao. Ai malungun do rohangku mandapothon Debatangku. Asa di lambungna au, asa di lambungna au. Jesuski, sondang i sitorusi ombun i. Ho andigan ro tingkingku, asa borhat ma tondingku.